Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. Gumatangak man iti kagudot kilo a brown sugar, banday. Ang pagkakit niya, aga-agaw ka. Panya dyan. Ano nga aga-agaw? Sus! Abay na kumamata! Banday, mabit man laang wad. Ang lang arudan asyak ti kayat-ayat na hindi. Na. Nang kinaringking ang pailaan. Ay, sasabalin samat nga apa day taa. Anya ti mabalin ko, no siyak ti inayat na yung tinapon na. Nagkunan. Alas dagituyan. Kasano? Adayo anapin pintasak ng musika. Ah. Kan, naputpudawa. Sana kaskin kakasla. Naksakaswa. Kuwa ko nada. Unay dagitan. Ay, pumanuak man lang ito yan. Sige, pumaringking ka. Lalaki din ang sibiyag. Sabot ang mo nga asawa ni Simang Tipagap-apaan. Apo, Ang pangkat. may isang nataaya ti lalaki dito'y lubaw. Pumaringking musika. Ay, nalakay aya. Gapo iti apa da belya kan Simang. Nayaw awanan tay gatang kumamantika. Yan. Apay, anya pagapapaan na giyay ka nuwag karuba da. Ni Anselmo, ti pagkapapaanda. Apay na Anselmo. Nakaikam-kambitan na. Babae na ka din ni Belia. Saan mo't nga taa? Apay nga rod ako naman ni Anselmo. Ni Kanobilya ide, ti kaayan ayat ni Anselmo. Nangkin maringking ni Simang, iso aday jay, isot inkasar ni Anselmo. Aya. Aga-agaw kano ni Simang. Ngam ko namot ni Simang, adayo kano anapimpintas ka napupudaw ngam ni Bilya. So aday jay, naibawing kano ti imatang ni Anselmo kenkwana. Ta, kasla kano mo't ngamin naksat aswa ko ni Bilya. Ay, na yun, tikastan. Uray nyo, akit di ti reklamo kada kayaw. Wen, sigurado makadanon da di barangay. Agdin na rumlaki ti dagijay no di dagir irado. Napanan ni Rosa itayan talaga. Umanaw ka no tapno makasurat ako. Ay, anyan ni Rosa. Sana man lang aron ting pahabol ano makaturturog at iturog ko na ta. Yan, naisawang ko lang diturog. Makaturog ak samot ng nagpeso. Ay, kaya na ito eh. Dayta din ti pagapapaan niyo. Di ka lang mabainan, may sa alalaki ti pagin nagawan niyo. Sa anak nga umag-agaw, Chairman. Nudikot siya, tinagawan da. Anya nga inagawan alablabi damat. Imbagak aya nga armanak idi ni Anselmo, Anya kat asaanan, takinaringkingam, ampang, naato. Ups, sardeng. Jaski kayo. Nagdakas kayo kit din ngagpaiso aya.
Adda kayo lang arudan diti opisina ti barangay kan iti sangwanak. Agbinog kayo pailaan. Sorry, Chairman. Masurunak lang amin. Pangkakit diya? Pasol ko nga ron, nga napimpintas ng sika. Saan ka pailang aguli, Magsimang? Sorry, Chairman. Diyos ki. Kaya't kyo, taibulos kayo di tarwar kat pagpangiting kayo adwa. Anya, kaya't kyo ka diti makapagkapyawin no saan? Napay nga nagtimag ka na kayo. Si Kabilya. Kaya't ko, Chairman. Si Kasimang. Kahit kwa, Chairman, basta sa ano nga agpaspasagin. Sige. Kaya't ko saan kayo nga gapapa. Kad si Kabilya, agasawan dansil mo kan si Mang. Saan mo mutin nga isidir di na palabas? Talaga amat nga awan panggap kun ang mga agawin ko, Chairman. Di, ansel mo na laang. Pagan, ano pa ayamat ti kunana. Pay, Ukam lang ansel mo. Saan ko pagtatak ko ng tilalaki nga awan Serbina? kunam laday ta. Sige nga Rodeng. Agsikhan kayon. Awan biso-biso ta pandemya pailaan. Anya ngay, nasulbar matlangan ti apa da bilyakan si Mang. Naging nalamado da matain. Jaklam mo ano adan tumanin panagririda. Unay lakit din dagijay. Kasla may sa ti lalaki. Ang mas dawak matkin bilya. Nga pa'y mag... Talaga adi nakiasawan. Anya nga rod nga no awan mo't agaram kan kuanan. Panagkunakat sana da ti rason bakay. Tanya ko mga rod ti mo marason. Impakita na anilang ansel mo tilab na kan lalaki ti lubong. Anya? Taerin na launay. Ewan ba't? Sa nga taday tatiga po na saan anak ki asawa. Amin na masaa sa umot. Amom aya, no day ta talaga ti rason, adi na asawa di tao. Awanin sa bali bakit? Gapot pan nakabastad na kinayat. Anya? Opo! Nalakaaya ti magawan iti lupo ti fried chicken ako nada no madaman angut-ngut-ngutam. Ay! Ano lang, may kasasawa. Ay, subit! Ay, sus! Nadyang upaog. Si guwapo na ansil mo. Agaruyot ako nada. Oray makigubat mo't anibilya. Naimbag man, saan kayon saan nga apakan ni Bilya, si Mang? Saan mo na na sufeng? Anya ko mati pangapaan na pa'y kanyak day dyan gra. Oo. Anya mo nga min day ta apa nagsasaom si Mang. Nigra kong kunap. Intun makadanon kan kwa na. Aga pa kay manan. Asino ko mama ti agidanaon? Ay, di mo ibaga asyak ti agidanaon. Di mo lam mo tay kunada, naglapayag ti daga kunada. Nagpayak mo't ti damag. Anya? Anadam, day ta pa nagsasaom. Abangan numaarunan man ang ti sakit tinakam na, kat aga pa kay manay. Ne, on rumbang apagsakitan tinakam na, tasyak at talaga ti kinayat ni Ansel mo. Saan nga iso? Ay, naapo ay ha. Tauray anya nga ang gulumot na nasufing. Pagdiligan na kami man kinigra. No asino ti ad-adda atukmaan ni Ansel mo? Siyak? Wino ni nigra? Ay, sus, madiday ta pa nagsasaom si Mang. Ay, ibagbagak lang ti puno na nasufing. Kaya rigan mi ti aldaw ken rabi ay. Siyak ti aldaw, iso ti rabi ay. Anya? Wino saan? Siyak ti puraw, ket iso tinangisit. Ay, nalakay. Adan sa manan urno sinyo di barangay, no agir iradaw. Apay manin aya.
Dagijay asinasaon ni Simang kontra ka ni Bilya. Ay, day tamanin na. Abos taar sagi daya abilya tasiguden nga da impinen ken Simang. Takasanumot ngamin aya. Negra kung kunanakit din ka ni Bilya. Ay, awan man nga ruden na. Pangrugyan manen ti paday ta. Nagyamanak, tanadanon ka pa dito'y balayo na nasuping. Apay. Adan sakit din na patag nga ibagam. Tas sinapsapa mo't kang timay. At dalaan kayat ko apengken kada kayo, nana. Ay. Day tuyan tay kong kunak. Anya day ta. Pudno ka diti na idanon kanyak, nana. Kumana na, ibagam ti pudno. Na. Apay, anya day ta aya. Nga ibagbaga day dyan nga ampang asimang asayet kontra kanyak. Anyaman tinaidanon kan. Ay, no anyaman day tabay amon Bilya. Saan kat day tamanon ti pangrugyan ti saan nyo manan na pagkinaawatan? Agkaru ba kayo pa'y mat nga raw? Ay, saan, nana? Pagmultaot ti ampang. No kasta, pudno nga nagado ti sinasauna kontra kanya. Porke nagraak kat insukatnak nansel mo? Wa, kastoy na Bilya, kasi tinakunak. Bayam kumalangan day jay. Kinapudno na, inananawak nga agsao, ngam kaslamot usi, abusi, dingiwat na. Rubi-rubak tinganganan no kunak, aramido. At niya, ay, awan pagpatinggan ti apay o ano kasta? No pagkarkarit na nga isut kinayat nansel mo. Sus, nana, naimbag ko maano saan ko nga amo nga iso amis mo anapan ni Jay Balay da ansel mo. Kat, ay na, yan aya. Ay, huston. Ang mga nadamanan makangag ka dagita nga ibagbagam kat agpagat kay manan. Talaga pangatak. Ikababa iti kasta Bilya. No tutupam ni Simang, rumormanan ana sakit unay tinakam mo. Tasan asikatin kasar niyan silmo. Saan kun nga almanan pa nga agsubli ni Anselmo kanyak, nana? Anselmo na laang. Saan ko apagtatak ko ng titao nga awan serbina? Anya? Salang nga adok ti awan ng bayi ni Jay. Saan asyak ti karkaritan na? Tauray atot kwarta na wano adan ije abroad ti asawa na. Kat nalabasan ti kinapangas na. Rumuar ka man ita, ampang! Sayat! Taaglin na wag ta! Anyat parikot mo ya, Dugay! Nagturod kang tarunot ka bay! Iko na, kabutang kampang! Na, ampang, kunkunang kitikan niya ka! Anyayat ng ampang ako, takas tati bagagbagan kanya ka! Ha? Itaman nga ibagam kanyak, nagiti ibagbagam ide? Itiluklikotag, anagraak? Iso nga insukat nak nansal mo? Nay, pudno magnamin na ito anagraak ka! Kaya rigan tati aldaw kan rabi ay! Anya? Ampang! Rumor ka! Tasi ka ti barsakak! Tamabura kan tarupam, ampang! Ni Rosa mo tayo mauawat. Hello, Rosa. Apay? Dong, may baon ka man iti tano, di kada Simang. Agap-apad ka no, kat binarsak pa yan ni Bilya ti balay dakat napuntaan ti tawa na. Anya? Ay, delikado na itan. Alan ang mga nonyakit din tinapasamag. Sige nga runay. Ambay nga rutan, may baon ka adago sa anuan. Uy. Taro to ka. Sa dinotayan mo. Umay ka, ta mapantay di porok siyete. Anya ka di na ito agulo kaya. Day taan ni Gra kagawan. Kita ano ti sarong titawa miya. Nabura ka
binarsak na. Ganabam adorge. Tikunam, atrasan kaya. Bayadam tinabuaw. Kan pagmultaan ka pa'y. Gaboy ti sasawang kontra kanya. Si kalaan ayat muna nagdaro. Si kati muna nagsasaw itilikliko na. Oray tapod no ma. Apay, saan mo nga klonan anigra ka? Laskan ka doy pa nga ibagam aya. Kat saan lang aday tati sinasaom ampang. Makita. Ang bangkong ko ng pay kanya. Tumagbangkang ka. Sumarampiting ka. Kasi kanti na pan nangidaldal itibagim. Nga uray sa antakamat nga arman. Gusto na ita, naipapasyon tipong tutyaw. Hindi kayo barangay ngagsarita. Sige kagawad. Naskan ngagmulta. Uray si kamata, agmulta ka. Tamang taya kami. Nagampang dagitan na tattao aya. Kanya taramidin tayo, Chairman. Masapol ngagkapyadan. Ket maudi mo tinday to'y apanangurnos tayo kadakwada. Iso kaya muna siguro kat nalakat kag din naram. Dikit di ko na awan sir-serbe ti pagkapapaanda. Iso pa ya. Aging gaita kasla saan na maaklon ni Belia ti pan nakapaay na. Isugarod, nagado alalaki dita. Ada ni Angwan, ada ni Aiso sa puaya. Siguro kat lab na launay ni Anselmo. Kat na ita pa yung tidina na kiasawaan ay inga ita. Yun lang. Ay, biyag aya. Nagkapyada iti ngagpaisaw. Hanggang madawlat na nadala taguran ni Simang. Agasam, pinabakudan na itinakangat nga to ti solar na. Saan dan ang makapagkinita ka ni Belia? Mayat mo't kide. Orean niya ti sasawaran ni Belia. Di na makita. Ay na. Ang lalaki, tinayang agpaysa. Nagitiyo awan, marabin na atat tao. Kanya na dyan. Nakanuuram. Na, itinsamot malay dasimang. Nawaran. Fire out ang tiuram. Kagudlo at ibalay ni Simang tinauram. Kagawad tumeng. Simang. Kagawad. Kasano pa yun ita? Nauran ti kagudwa ti balay me. Nagasat ka. Kasana di mo mapuami. Nung nakastrek ko madagos na iti kalugaran tayo. Amangan nung nasigod ko ma. Kagawad. Kenga po iti kangato ti bakod mo. Saan ang makagunay lagi ti kabaranggayan? Ay nakagawad. Ita lang ang amangiris ko, tipindot ko. Makipagregnaak si Mang. Saan ka ngagdanag? Kita, naan niya ti maitulong ko. Kasta ako amuyaw. Awan sa bali amang saranay ken kano sa anak arubam. Ay, Bella, agyaman na ka. Naimbag tadot lugbon mo adanom. Dakkel tinaitulong day jay anang subsubi ti apoy. Hala. Na ito'y kuman ti panipudan ti panagkapyayo adwa. Isardeng yaon, tiririyaw. Pinuray na pala nga dadaka sa mapasamak sakbay nga kapyada. Anyalaki din. Tagtagay na pakmanan. Doming, mabali namin. Asino diyan nawagam lakay? Tay anak mo ni Duming kumati ka sarita ngem neran na nga day banyo. Yung baga ka dabasit sublian ta di Pangasinan. Sa bagay,
Agsublita mo't lang nga dagos no maornos da di aparikot da ako nada. Awan, siyak matikinid daw ni kasinsen na mapan. Ano san pa lang ni Duming May atkit di at no mapraktis ng tagbalin na chairman. Un matkit di. Sa anak matkit di ngagdwa-dwa iti kabailan na. Ay talaga mat. No kita dagdag pangpanggap magkandidato para chairman dito barangay tayo. Adayo mat mas kwalipikado di manugang mo. Ngamin amo di na baybayan ti barangay bakit? Kasta mat ti maibagak. Taora ita kagawat kat ado dagiti maising-singasing na para kadagiti kabarangayan. Ay wen. Kat amo kapatas amang trato kadagiti kabarangayan. Tingitingan na ti pagtaktak deran ti tunggal maysa sa manggit na giti kapanunutan na. Kasta ngagpaiso. Dayta tinapaliiw ko kingkuan na tunggal adda hiring may ngadda. Ket tangay adda met lang ijay, idamagak na niya ti opinyon wino kapanunutan na. Ket nalaing ang mga miris, ken mangtimbang kadagiti maiparang arason tunggal maysa. O di mayat no kasta. Ket isumot ti pangibasara kiti pangedeng kaw. Ket kaduan kadagiti kaso ti nasulbar. Naala iti ariglaw. No panunuten, awan ti sana na ornos. No pay adda dagiti makadanon mo iti lupon. Ala, husto dayta akin unam. Ano san na? Tapakairuaman na daytaan. Una, uray ket mabayabay kung tumod lang no bilang. Sa anak mo ta pumanaw diti nagbugsutan. Katun mo't. Sige, irubat mo dagiti tugot ta. Uray dua paris lang ti tugot ta apagan anay ko. Katiso narigat ti aduunay nga await nga biyahe. Naimpagkumaan no santang agkumyot. Buwan tatang. Hoy. Sige. Bye. Anya timbili ni tatang, Dom. Agparbangon da ka nung agbiyahe no bigat. Agpapangasinan kandanan. Wan, imawag da itay nga madama nga dakay ti banyo, agdigdigos ka. Adda ka no parikot ti kasinsinda iji pangasinan. Kat iso ti kiniddaw da mapan. Kastamot dagiti kakabagyan mi ti side ni tatang. Isulat ta ti ayaban damang urnos no da parikot. Adda ka no ti parikot daya. Nasaurakin ka. May kasinsinton nyong Apay? Nakasikog ka no. Anya? Kat ni tatang ti kadwada angkel adumanon. Sus. Saan da ka di akabaalan ng ornoso ni dyan? Naimbag ata kabaalan da pa'y latag biyahe. Win nga rod, kan nalukayan ti biyahe ko nam. Addan dagiti van nga agbiyahe. Ore boss, adamat tayo. Ngam para Manilan sa lang. Iso nga rod, no saan? Awan ko ma. No kas iti sigod nga awan pay lang ti pang publiko a biyahe. No di kat private amin. Saan da ko ma nakapan? Medyo narikot mo't nga rod ti problema da isa. May pasubo manan ni tatang Amang no kidtawan daman ang titulong na financial no. Awan orno ni Insantonyong. Ay talanga. Anyat nalpas na nga ta. Anyat trabaho na. Ay amok pa yun. Awan damag ko. Takas lang nga awan mo ti constant contact ko kadakwada ijay. Sana bali kumaan no dornong na. Naturid mo tanang sikaw. Amok pa ingatan. Diyan mo da siguro nalakalang ti sumurak iti dahi abanag. Nang runa ita akas ti sasadan ti lubong. Saan pala nagsubli iti normal ti amin? Sungarod Sige man ta man latiwakbit ka dananang. Sige. Saan ka pa maturog Uy, nagsuratak pa ibi 8. Barang ada sumurak nga idiyak.
Rosa. Kung nasa anak pa yung maturog, mauray ko nga ta. Makita. Agsuya abakon. Pinasaya sangwag ti computer ka. Kat mangirugi akit istorya. Tapno sa anak ka makaturog. Agamle, agsasarunumot na ti suyab ko. Kasalungan na ito yan. Ang busta sana nang itugot ni Rosa iti tulbag na. Saan mo ta mabalin ajak ilaktiri daw? Jesus. Anya ngayon. Bili bakmet ka na kayo, Amang Tomas. Ay, yan niya ba nanti pagbili pa ang kagawad, Rome? Nataraki kay lata, uri senior citizen kayo. Nakapurma kay lata ka na yun, normal kayo. Ay, ajakit ka rin ay. Larigat mo't alam, dugyot-dugyot na tao. Uwan mo't kindi ah. Kasmet lang ako ni katugakam agusteng. Napurma mo't day-day kay. Sana nakadidilaw, ah. Ta, official mat nga no, tata. Ay, official mat wano saan. Masapaw at taripatwam mat tibagay. Sana ga po talakayan, wano bakitin. Akit bay-bay amlatan nga agrakaya tibagay. Sa bagay mat kindi, ah. Akin, siguday nakastuyak kagawahan. Sipod, baraw, ken uraya dyan asawa. Sana karwar, no sana ka nakapurma. Naplansa ti pantalaon ken pulusit ko iday. Ngamita, kadwa na t-shirt, sarikaon. Hangam, langayo mati bagets, iti kasta suot siyaw. Kastaya. Kasi tinako na. Saan kong abakal ni katugangap? Takundi bang lupay, ako na ni kakasupay. Kasano nga mo yung matday tata? Iti namin sa nalimabasa. Langagaw ti saritaan da. Agrub-rubwat sa ni katugangam nga umay ti barangay haul. Basta ka na eh? Amaw, kagawad lumaing. Nagantil mo't kahit ni katugangam, hindi ka bang-bangwiran na. Anya? Tilaing saan ko nga amaw. Wadakit di mo't kabusat ni bakit mo itiruar. Anya? Dali. Sige, kagawad, dali. Sumublatak man na lumukan, iti dito nagluganan, iti balasang. Anya, kat ni Mang Tumasag. Ano ti mang ibagbaga, apalikero kano na di alakay ide. Nane. Agtaltalang kiyang ti babae adim saag iti tricycle itay. Mabalin ka diti agdamag, sir. Mabalin mo. Ala, sombra ka, di tata opisina. Kababain mo, no, dito'y sango ti barangay hall, ti pagsaritaan ta. Agyaman ak, sir. May ka. Sige, magtugaw ka rin. Anya ka day, ti madaydayaw anagan mo? Ay, me, sir. May saak kagawad dito'y. Kagawad domain. Kunakno da kayo itay ti barangay chairman. Ni katugangat ti barangay chairman, naday. Kasta ka di? Anya itayan, ti ko na madamagam kanya. Daya nga ron. Damagam ko maitay no da kayo ti barangay chairman, tadang amin parikot ko.
Ngamin, dito iti imbaga ni nanang ko apakasarakak iti tao asap sa pulag. Aya, asino ka da iti sapsapulan? Ni tatang ko, Tatang mo. Anyat nagan na. saan ko nga ron nga amo, ta saan mat nga imbaga ni nanang ko. Basta, taga dito'y kano ni tatang ko. Anya? Apay, anyat apelyido maya. Kwa, Agore ka. Kasla na kaing ingas mo ah. Itala nga madlaw ka. kaingas ko kunayo kagawad. Ang imposible mo nga isot tatang mo. Kasta ka di? Sa damot pamilya na. Dinamag mo kung mga mintinagan ni tatang mo ah. Saan nga ron nga imbaga ni nanang ko? Anyat apelyido na. Saan nga imbaga ni nanang ko? Anyat rin apelyido. Palakpak. Kahit sa dinaw, ti pagnanaadan nyo ita. Barangay Silakong kagawad. Luma na dahil barangay, iti barangay miya. Wen kagawad. Kasano nga rodon na ita? Sa pulam ni tatang mo. Ngam tindakas na, saan mo nga mo tinagan na, agraman apelyido na. Wen nga ron. Saan mat ngamin nga imbaga ni nanang ko? Di na kaya't asapulok ni tatang ko, ta amang ano addan pamilya na. Kat poon, tiririda iti asawa na. Nga magore ka. Talaga nga dakarpropam. Isungatat, sapsapulam. Kasano nga ta makita kan makasarita kagawad? Magore ka. Agong, mata, muging. Iso lang iso. Taga dito'y kagawad? Wen, kinapudno na. Iso dya simublat ang naglugan ita iti tricycle ang nagluganam. Anya? Lukas na. Mabaling na uray ang kagawad. Inailang. Kasla nga, daur-uray niyo diti sangot istor ni hinasak ka. Ay, sa balasang kaw. Ada ni Tatam Tomas. Iso aya. Nagindag man na ni tinapanan na. Sa dino aya tinapanan na, nana. Nagudong nga raw. Tada ka nugatangan na. Ngamnay, malumad. Awan mo't langan. Amang ano nagkasarak matitibarkada na inje, Naimbag no barkada na. Amang ano adakit di kinadik na kunamba. Anya? Di ka man nagkatawa tapos posible timbaga krusa. Iti day nga edad ni Mang Tomas. At dapay la plano na amang i-date iti sa bale. Ay nas, saan mo amo ni Tata Tomas? Uray ko na mga addan edad na. No pumustura. Ubing tilangan ti edad na. Kan minaram at talaga ti salbag alak-lakayan. Anya? Sige, Rosa anak. Bye. O anya lakay, imbaga mo nga agawid tan itong bigat. Wayne, uray kat na odnos mo't lang ti parikot ni Kasinsin Baldaw. Un nga ron Ay na, agar aramid dat parikot dadi damat masulbar nga isuda. Naimbag ko namta nalaka kasarsarita dagiti binabayan. Kani manugot damat laeng simple ti maangay akasar. Ay, uwan nga rod. Kun may sa, sanpay ang mapalubusan dagiti nagarbo unay apas kanita. Un nga rod, kat na imbag Tada day ta arasaon. Naku na mong bakit. Ngam kinapudno na, awan urnong tiluko nga ubing. Sa bagay. Day tamat nga rod. Nagpigsa ti pakinakam na amang sikoglatan. Awan mo't gayam urnong na. Kung saan pa'y anak kasagana. Yan nga ro dul-duldung na.
Kaduan na ngamin ita ti kastan. Ay, nasa umon, gusteng. Adon, dagiti agsisikaw gadi pa'y nagkasar. Isungadot makuna nga unwed mother. Adumot ngamin ti salawa sa witan. Apa man na maalad ti kay kayat da ako na da. Tali ko dandan. Adamot la kadagiti babae day taa, no iti dalatan. Kan saan na sigurado iti lalaki, panghiwatan na iti amin na. No payadamot lata dagiti napudno. Ti kunam kit day, narasok daw na yan. Saan da pa'y kit din napampanonoton ti ibunga, ti ramidon da no bilang. Iso nga adu itan, dagiti mailawlawan. Ket agbanag da akakaase, taagpas ngay danto abalasang. Insang put mumut ngagpayson tinyawag mo kanyak, Dom. Masyanak namin kan kuha na. Kaasimot na gawid man din iji lugar da sa agsuble ta sa pulon na ni tatang na. Sa bagay saan matkit di aparikot? Tadakado ka maturog ita kadananang, tabigat pa'y lang tisang patda. Aya, sige nga rin Ading, anya tinagan mo? Ay, mi manang. Iso ni Manang Morosa. Pasensya kayo nung makaisturbo ak manang. Ngamin, kaya't ko lang makita ni tatang ko. Awan anyaman na. Sige Rosa. Pag inanampay lang iti may sa abakan ti akwarto. Wen. Kalpasan na, ada pagsaritaan ta. Aday bagak, may papaniti sapsapulan na nga amana. Namin, ada karpro pa nalauna, hindi tinagbugsutan. Anya? Uray miraman na yung bag. Muging. Pan nakaisipat ti agong. Kan pan nakaiplastar ti lapayag. Iso lang iso. Sino? Ni Mang Tomas. Anya? Lasapa ka man kay malatay kagawad dumaing. Adang sakit din na patay agagaram. Ada, Mang Tomas. Mabalin nga awisan ka iti balay. Apay aya. Ada na patid ni bagak ka na kayaw. Ay, wala. Sumarunukain to kanya ko na. Sige. Mapanak pa nga ron, tata. Nanay. Anyang katatibagan ni kagawad, doming kanya. Ay, mapanak hindi balay na. Ita, anyat makunayaw, tata. Lukas ta. Si kasi si kog ide ni Konseng. Uwan tata. Lukas ta, anak ka. Tatang, ugyaman ang tanasarakan kayon. Kita malangag pa isa. Timod no tiyatap ko. Karupro pa yung loong na ngamin. Kasaday po yan, tatang. Eh, saan nyo ka di mabalin na pasyar ni nanang ko? Mabalay na kaw. ha? Ilang bakit? Ada ka dita. Nanailang? Ay awan rumba nga pagdanagam kagawad. Sa anak matkat nga gungat. Bakit? Malah, neneng, ikuyog mo ni amam. Ngam nana, saan kumat nga agawan na tatang kada kayo? Umdasan kanyak anasarakak. Kunak may, sige laang balasang tao. Bakit? Amok matkat nga ginggay takat ay ayatem pay laang ni Konseng. Kwa? Ay oray kat balasangan ni Mildred nga anak kaw. Awanan parikot. Mapankalatan Tomas, amok nga aday jay tiragsak mau. Total, awan mo't sungsung batam kanyak. Ngam nana, adda anak yo. Nagkuna. Ha? Alyat kayat mo asawan lang. Tungang kakit dia. Ibagakan ka. Aginawa kaon idi agkasarta. Katsan asikati ama ni Mildred. Ha? Ta idi aklunan ka.
Kasinsi na mi iti BF kao. Katapno sa anak ama ibabain ngagpas ngay abalasang. Inaklon kan. Alya, ay, salbag di ayat. Maulawak ka na kayo. Sayang ti kinatar mo, Mang Tomas. Adamot gayam na sigsiglat hanggang ka tayo. Ala, naiturog mo mutan. Pa nag-uray mo kanyak. Rosa, ha? Ay, pasensya ka na. Pinilit dakmutan anak kisangong anangan kadatatang. Ay, ako, awan na nyaman na. Sa anak pa'y mat di mabisin. Domi, mabali namin. Day, anyaman mapaspasamag kan lakay. Nasakit nga rin tiyan ko. Kanayon mo tangag sakit ti tiyan mo. Anya nga mintikinan mo ya. Anya kumangay. Awan mo't. Naalalam day ta iti kababartek mo Anya kinabartek mo't nga ibagbagam dita. Kat isumat. Agsangit ti aldaw adi kay uminom iti arak. Nalabas mo't dayta. Ay kat budnumat. San ka nga aglibaken? Kalpasan na. Anya ti pulutan niya. Chichirya. Iso daytan. Ulcer kas kada sakit iti bato nga tanti sakit mo. Anyan? Ito siguro ti patay mo. Kalpasan na. Ipanda kay hospital. Sigurado. Ibagada na COVID kan. Sumardeng ka man, bestra. Ay saan? Saan nga dayo ang mapasamak dayo tapatok? Di nakman butbut ngan si ka, bestra. Saan apa ng butbutang dayo tayo? Ibagbagak lang ti posible ang mapasamak kan ka. Among mutan ti patakaran ita. No na COVID ko nada. Puuran adagaw ti bangkay mo. Kat dapumlangan ti mayawid di tayo. Hey, sus. Isardeng mo man deta, bestra. Makapasigar ka mo't. Sika ti mangisardeng iti panagbarbartek mo. Sana natangkan ti ulong? San kasulpang no kayat mo pa iti agbyag? Pasensya kagawad dumeng. Pinanawak na sakit ti tiyan nila kay. Ipan niyo iti doktor Un kagawad. Ngam, saan nga iti ospital tama nga no ibagada COVID? Kat na inal daw samot nga agtagtagay da iti arak. Un nga ron. Amo na lang arudan nga ulcer na. Kan sakit na iti kidney asigod. Sos, kita nyo Pilitan may padoktor. Ilikadaon. Ay, pangkulangan iti private doktor kagawad. Narigatan, no hospital ang mga no ibagada COVID. No symptomatic ako nada. Wano adakin ko na lagi ti sintomas. Talaga, iswab da. Kahit no positive, ay, delikadaon. Ay, di napay di kayat Siguro nyo, narigatayin. Ang mga no da COVID nan. Makita ang padtaw. Nagadun ti maiparita ka nam. Ti saan lang nga ulcer at dapay sakit mo iti bato. Just kikit di. No kayat mo pa iti agbyag iti mabayat. Tung palem dagiti imbaga ti doktor abawal akanam. At damot dagiti resita na nga agas at umarag. Siguro, agimbag mo't dagitan asakit no maibus ko. Nay, anya ti kayat masawan? Simple. No maibus ko, may imbaga na kon. Akayat na asawan, mabalin ko manan nga ipaunag dagiti imbaga na abawal. Anya? Tasabalin to man na nagastaos. Anya nga rod. Kastalaan tibiyag bakit. Ay, makamo ka. Ngam no masurunak. Bay-bayan kan. Anya? Ay, makamo ka ni tibagit. Nasayat ta nagpa-doktor. Nagadugaya mo ti marikrik na. Kaiinom dan iti arak Ay, naku namon. Sakit nagasam iti chichirya kas kada soft drinks.
Ken arak tinang paulser ken kuana. Ayawan no di na isardeng, amangan no maipaday di kasinsin mo na putdanan iti bagays, ket nasukatan iti guma. Husto ka dita, Gusteng. Naimbagkit di mo, tanay sardeng na ti aginom iti arak, dayay. Ket nabayag met tanday day. Ken si bibiyag pa'y. Ken nasaranta pa'y nga ita. Ken di na pa'y gasar ko na ma. No saan nga agsardang ni kagawad pantok ay sauce. Masapa ang mabalo ni Bestra ang asawa na no kasta. Ay bay ama, anya nga rod no, abos mo na matibagina. Nuwapay kit di. Ano anya launay ti aday ti arak. Ta isman da launay. Imaasan da. Amom pa yan. Tano narugya mo ket umimimas mo. Bayat nga, madadum ti mainom mo. Naimbag tayo sardeng mon lakay. Tano saan? Ay jaklam mo. Numadanon mo mati kasta nga edad mo. May nila makapoy kapay. Damot lay ti tao na ita. No kayat nang isardeng, may sardeng na niyan. Agpapan panag sigarilyo. Ado tiyag ko na anarigat nga ikateng. Kalukwan da ita. Ay, nasa umon ba kahit? Naikat kunto pa eh. Kinkaslawan man yaman na. Ada iti tao dita. No talaga determinado amang ikat ay maikat na. Ay, saus kagawad pantok. No saan mo atanggadan day ta awan nasa pa ang mabalo ni Bestra. Sa umot kagawad Duryang. Ay napod no, ti kunak. Laglagi pam. Ubing pay ken narapsat pay ni bakit mo. Ay, adu pay lat mapagkiram na kagawad. Sumardeng ka man kagawad. Mabayag pay ti papatay ko. Saan ko pa'y anaragpat wenno nagunod ti may sakang runaan nga arapaap ko? Ay na, no saan mo nga anadan ti bagem, talaga saan mo ang magunod pa'y kagawad. Tirigat na kitde, iti kanito maipan kay di ospital ita. Na, ibagadaan na COVID ka, kat mapuoran wenno maitabon ka saan ka man la malamayan. Makapasigar mo ti bagbagam kagawad. Agyaman ka kit di tapalpalagipan ka kagawad. Saan ka masuron tapudno ti bagbagak? Gusto timbaga ni kagawad Duryang kagawad. Anya? Tanggadem husto na ita. Owen, awan danag kagawad. Nagasam, dua na dadagsa na sakit na ita. Ulcer kan kidney. Kaya da ito, uy. At damat inresita ti doktor nga agas ko. Ore man agagas ka, no ka na matlat na nagiti iparit na. Mano di mo matsurutan nagiti balakar na, di awan matlang. No maibos ko dagiti inresita na, agimbaga kon. Makan kumanan dagiti sigud akan kanag. Ti arak laon ay. Mariknak no naimbaga na ko wino saan. Kun, amok daytan kagawad. Awan danag. Iso No bilang tagasat kun akat, anya nga rod ngay. Balon kun no ipatay ko dagiti kanag nga uray bawal. Adamot lang iti tao na ita, kagawad. Husto ka kagawad. Ken kunada, adda ka no iti lifestyle ti may sa tao. No anya ti lifestyle na, ijay mo't makitam no kasanot kinasalunat na. Una, tano di tao kat adu ti bisyo na, amumlatan. No pa'y adu ti mangibaga nga, adu ka no mo't ti bartek di nga napaot mo't ti biyagda. Anya? Ay, tsak yan. Nadaman, manmanaw.
Ay, kat, wana, oray siyak mo't Mamati akiti da ita. Adda iti lifestyle iti tao reta. No niya nagiti pag-aayat na kanin. Pas kumakan nagiti makan, nga awan sustansya na, mangtid lang iti sakit. Wen, kagawad. Adu dagiti makan, dirumbeng akanayon. Nga madarag iti sulpeng. Amuda lang aruda na may parit, kanun saan na nasaya at para kadakwada. Isupay lang ti pag-aayat da. Wen kas kumakadagiti mainom. Arak, kola, kas jay. Ken oray lagi ti makan. Lagi ti masida. No kanay na labsam lagi jay awan ti maitod na iti bagay. Ay, pangrugyan ti sakit. Uno mang dadali ti salunat. Wen tay kunada nga ruden kagawad. No anja ti bawal, isupay ti naimas. Kunak no asino itayan. Si kama gayam bestra. Wan Rosa, adala ginatang ko dito istorya ni Banay. Ay, uray siya ang harod. Ada nalipata ka ginatang ili itay. Isa kapilitan nga mayak dito tersena. Iso Ay, kumusta man ni kagawad nga Impan yun sa kano iti doktor. Wan, medyo sumaysayat mo tan. Adan talual daw na. Adan samot nagnaan ti agas. Di naliwayan dagiti agas na kan surutan na tibilin ti doktor kan kuana. Adda ken kuana dahitan no agsulpeng. Isunto mo lang taglak no di natungpanan ti doktor. Ay laklakayanan Rosa. No ipakat na latta ti kinasulpeng na. Awan maaramidak. No maiparit lang arudan kat aramiden na pailaang. Adda ken kuana dahitan. No di nasurutan. Ay siguro kayat nang timatay. Abusta kastoy ti panawon. Naimbag ata pribado a doktor tinangipanan nyo. Tano ospital, yamangan no imbaga dakit din a COVID. Saan nga iti ospital, tadi na kayat. Kan mabutang nga ibagada COVID. No apay maangamin. Nga uray dagiti gagangay asakit, wano marikrik na tayo, idi awan pa'y ti COVID, kat ibagada mo tin a COVID. Ay naku namon. Tauray awan pa'y COVID, adan dagita asakit, kan adamot tin dagiti matmatay. Awan ngamin ti talaga nga specific ka simptomas. Basta ado. Kat dagiti sigod na marikrik na tayo, nangruna no nalami isti panawan, kaduan na amarik na tayo dagitan asakit. Sapay la ko matatungpalan na tibilin ti doktor. Tano saan? Kas itinako na Rosa, numatay akat itabon, anya nga roda, ganabon ti sulpang. Ay, nay, naimbagan ka din, kagawad padtok, may kamutan dito Wan, kun madukutanak unay na ijibalay nga awan aramiden na. Ay, sabagay Kagawad doryang. Mabalin ang sikan ti bilinak. Awan mo't gamin datanod ugok. Anya nga minday ta, kagawad. Sika man labasitan ti gumatang iti merienda tayo. Wala. Pagsasangwan tayo kada kagawad duming, no agsubli dito'y Apag husto kunam dandaninday jay. Nagawid la ka no biit ta adda kinita na. Atoy. Kahit, anya ka di tigatangag kagawad. Gumatang ka man iti orange wino ure anya akula ditan kun chichirya. Ala, makan kun mainom mo ayada kita? Wen, padasag man. Makain inumak. Ala ka kagawad, mga naabsuble wano sumigi man ang tisakit mo. Saan? Iso nga, padasag. Naimbaganak matan iti kunak. Delikado man nga rodan ano kasta. Apay, kagawad.
Ibusor naman ang tibagina. Okay ka no magtantirik na. Nga uray itay makainom iti soft drinks. Alakit, bagina reta. Andakin ko no, abusol na. Wamaki di No saan pala nga nadidigra, andakin ko na reta. Dirigat na ako nam kagawad. Amangan no umdas tumanladayta na pambar na dagtute. May sapa nita. Amangan no dahi tantuman lat sang kay pamparnan. Sakit ti tiyan na. Ay, amo tayo mutan. Managpambar ni kagawad padto. Aborido ka ma, Bestra. Anyat sapsapulam. Kawaro sa sapsapulok man nila kay. Kan umaya ko magdamag kan kagawad dumeng no napnapan nila kay di barangay hulitay. Awan pa'y man ni Dumeng. Nagturturungan nga tanday jay ang tao aya. Amang ano adamatan ni Jibalayo. Amang ano nagsinaliwasiw kayo laang. Kunana nga minitaya pumanaw sakbay ti pangal daw. Mapan ka na di barangay. Amang ano adapay la ijay Ay. Nay, isang magaya man day ta ni Dumeng. Bestra, anda ka ba dito? Uwan kagawad. Sapsapulan na ni kagawad padtok. Umayagdamag kan no, imay di barangay ni kagawad. Imay mo, nagpamirinda ka no pa. Saan ko anadanaw? Anya nga oras sa pimanaw ka no kagawad? Apaman ka no anak kapamirinda. Pimanaw mutlaing. Kuna ni kagawad duriyang. Aya? Sakbay pangal daw Ne, malaman. Matlangan. Amang ano ada nakaidagasan na, Bestra. Lakit day. Amang ano binisita na dagiti barkada na. Tanabayag asa na rimrimuar kan nagpaspasyar. Kaya't nasawan nakitagay manan. Kagat arak ka? Nakitagay ka? Mamanak laeng. Pinadas ko lang mat ati si Mimsim. Anya si Mimsim? Basit lang mat kunak mat. Talaga saan ka nadidigra niya? Siguro kayat mong timatay, Anya kayat kung timatay nga bagbagam mat. Adaya tawa kayat na timatay. Ada, sika. Nagkuna? Saan kit din? Amom lang aro doon na maiparit kan ka. Ngam inaramid mo pa hilaeng. Imbaga lang aro doon ti doktor asaan ka nga uminom iti arak. Basit lang mat. Kun awan mo't mariknak amaday. Kaslapay ikat simarantaak Anya? Sige, no saan ka maanawa? Sige lang, no kayat mo. Igatangan ka pa ya. Kat agbartak ka aging ga itisaan mo nga amo ti lubong mo. Anya? Sumat, tapno mapnakkan. Kan apay namin abasit lang ti ininom mo Impaturay mo ko man, ti saan kan anak kaawid. Kat naturog ka pa yan ijay. Ano, dito ka na. Anya mo't dita pa nagsasaumog? Pudno mo't ti ko na. Manipo dita, saan ka nabiyangan iti kayat mo? Mapankalatan iti kayat mo. Aramidem mo't latan ti kayat mo Ngam no adan to pa'y mariknam. Hay, dita mo't na. Urayo mo, ti patay mo dita sule. Nasabat ko ni Bestra, kat makasangsangit ang nagistorya kanya. Apay man Inaldaw ka nung agat arak nila kay na. Awan man nga rode na. Talagang agpakamatayan ni kagawad no kasta. Ngamgapot surun na. Bayam numatay di tabon. Kuna na. Anya. Padasek to man mapan kasarita. Aday bagak ken kuana tapno sardeng na ti agbartag ken mga ramid karagiti imparit ti doktor ken kuana. Anya mo timbagam kan kuana. Bagak nga eleksyonan no umay atawin. Anya? No di na anadan ti bagina. Saan na matungpal ti arapaap ng agkapitan. Ah? Uy, Rosa.
takla talaga terapap na kapitan. Kasanon, no kidawan na asaan kan ato maray? Ha? O di ibaga kamulatan. Anya? Ay, kagaw dumeng. Ne, Ay, apay, kagawad. Ay, apo, dakas tinapasama kan kagawad padto. Apay, anyat na pasama kan kuana. Intaray dagayam, hindi parbangon ni ospital. Tauray la agpatangken kan uray la agtiriter ka na, gapot sakit tiyan na. anya. Si Mang Pweten ti Baruda. Ket kunana ang naswab ka no itay agsapa mutlaang. Ket positive nga da COVID na. Ha? Anya? Ket kasta unay ka no asangit ni Bestra. Ta ma-isolate ka no ni kagawad. Nalpas. Daitan ti malalat sulpang. Masulpang daitan. Anya nga ti maramidan. Sumat na ron ti... Ay. Salpa. Tagay na pakman ay. Duming, mabalin amin. Anyala, kit di mutundag ito at tao ayah. Di dalam makatutur mo. Nya ba daya mo dumam gustay? Na iti man may sa adamag ditoy. Ken post da iti social media. Isun sa ti trending ita da ito. Oh, anya manen dayta, COVID. San? Na iti man pa nagkandidato kano ti idol ti kaadwan iti bunag ti boxing. Ay, amukon. Siya, kawan dua-dua. Idol ko iti tay active sports. Nadumot at dayaw tinsangput na iti pagilyan. Ngamno ti panagpresidente na sausi na ay kinaagra mo da ito na. Naa. Tidakis na. Sigud akaalyado na iti politika ti agdama a presidente. Ngam kinalaban nen. Makurkurangan ka no iti tignay wenno addang ti presidente maipapan iti isyo ti West Philippine Sea. Aniyan. Ay, po ay binabalaw na ti presidente tagayam ada panggap ng kandidato a presidente. Ay, unay daytan. Ay san aga po champion iti boxing kat sikatan. Ambisyonan na pa iti kangatuan na posisyon iti pagilian. Na? Gusto ka. Iti politika sa nakaslabuksing maaramid lang iti ring. Iti politika ado ti makalaban mo. May salang tinakaiturungan ti matang mo. Oh, ti panakilaban mo ngam iti kinapresidente ado ti sangwem. O naimatan. Di la nagpanuno tay. Ngam amuk, adda nang sugsugkin kwa na manipod iti oposisyon siguro na ita. Anya nga ron ti kunadag iti tao ita. Babalawin da. Ambisyoso ka no. Ada pa'y mangibaga nga, oy, magboksing ka na lang. Kunada. Dagiti million of fans na. Awanin. Nadismaya daking kwa na ta sabsabalin ti ugali na kunada. Ugalin sa uno gagangay san iti tao ti kastalakay. Nalaka mabartek iti magunod na baligay. Daras adubakkel ti ulo dagiti dadduma ket kayat dato mayabda iti nakangat-ngataw ket tangtangaden ton ti dadduma at tao. Precisely. Kadagupan amin ang nabasak a comment. Awan pa'y pimaburkin ko anang uray may sasika. Ay, biyaga talaga. Biyaga kaskas latakyag. Nagadula kit dinatawa kumkumbyo kung ditirabaw ti daga. Sika, ta idol mo. Ngam siyak saan kong idol da ichay. Angam, anya nga ron ti mabalin tayo. Ay, kat right na mo da ita, kunada. Kanintingan naman. Ngam amumut no anya ti kapasidad mo sanay. Isu sa bagay, husto ka. San lang nga dayta? Ada pa jepos na katkatawaan da no, pod no day jay. Amumutin iti social media. Anya man ay.
Adda ka no pinirmaan na alintag. I sign into law kun kunana. Ken dagitay ko author ken author Senate bill. Ay susina. Saan aya presidente laang ti adda bilag na amang pirma no anya dagiti maidadagken ko na manipod iti Congress. Aging ga iti Senado agakat alintag. Wen, tonggang kiti advisor na. Ay. Hay. Uray, ta idol mo launay. Ay, Siyempre. Idol mo gustay nga wanay. Laing tupay iti boxing. No boxing ako tiso. Ngam no politika. Polos. Sikon mo't lang king na, may sa tigakat anay pasana nga inaramid na. Anyamot ngay dayjay. Ngagbasa tayo iti Biblia. Anya. Nasapa mo't anagambisyon Meron. Sa bagay, karbangan amin na ita. Basta kahit nakalakid din nagiti tao. Wan mo't kit di Yung adutin ang babalaw ken ko na. Nasapa ka no anaulaw. Gapo nga tatabilyonaryon Baknangan. Ang dapat nga ron nang ibaga kan nang advice ken ko na. Ano patuluyan na ti panagkandidato na presidente. Ang mga numaibustisan ni Kuana ang nagrigligatan na. Mabalin tadakkel una yung tigastusan ti may sa kandidato ita. Barangay tupay kat masapul nga agpainom kan. Uy nga ron. Mangted iti isok mun nang iti sanger. Yung saan ko mabalin ti kasta. No saan mumot ngamin na napagusto nila. Oray, kwalipikado ka. Saan da ka nga ibutos? Tajay tao ngagpainom ti ikurit da tinagan na iti balota. Kastan taray ti politika. Ultimo iti barangay lang. Nawan budget mo. Saan mo lagan nga almanan? Sayang lang ti bandog mo. Ala. Saan aday ta timang stress di ta panunot mo. Agsurat ka kitin, agsurat ka. Maturog ka mait no makatugtuglap ka. Anya? Umalatiwak lang ka dananang. Mapan kuman kita no anya tilinoto da pangaldawan da. Kas na masadutak nga agluto. Makidiguak langan. Anyan ni Rosa. Masadot ka nung agluto. Iso ama panlangan makidigaw. Agsuratak ka no agsuratak. At maturugak no makatugtuglipak. Ayan. Huwag nung sakit dito ko na. Makatuglipak matin. Anya tati plat ko aya. Magsuratak sakit di iti politiko nga agraraman. Manipod kinatanod ag kandidato para mayor. Awan ba't nga tan pambar, my first lady. Mayura itan, tiawag lakin ka. Ay, saan kong almananday ta? Anya? No anya ti sigod nga awag da kanyak, kay kayat ko pa Ngam saan mo amalapdan ida amangawag ken kay ti Mayura? Taasawa na ka ti Mayor ti Santa Disgracia. Wen, no iti formal at tarip nong. Ngam ni ditila ang ayan tayo, mas kay kayat ko nga awagan daklatan iti Manang Rosa, wano ading Rosa. Andakin ka ha? Among mata sana ka naruam. Ita, busy Mayor mat ni Tatang. Panagkunak, at adumanan ti matulungan na. Ay, sigurado lakit di day tatom. Among mata ni Tatang. Awan sa bali nga da iti panunot na no saan apagimbagan dagiti kailian na. Uy,
Sa layos ti botos na. Isa makikita kon ti ada panagturas ti ili tayo. At danala ka sekretary to the vice mayor sa Fing. Iso nga oresan kan nga umay di opisina. Malaksid no napatig-unay aba nag-arason. Ay, kat iso ken may saan niya kumataramidak nga ijay. Mabalin mo latamot ti umay agam saan ngay naldaw. Uray pa'y sa anak ng umay. Anya kuma. Anyan? Ken may sa, kababain mo't ano agkara umayak kit din ijay. Ang mga nadama ko na dagiti staff mo. Anyat umayan day ta bakit kung kunadan tukit di kanya ka? Bisan mo't siguro Si kamot lang tinagkunasan aya. Asa anak nga agkara umay ijay. O di saan? Anya kuma. Sa bali man tinagawa tamon na kunak. Anya asa balay. Sa anak mo't unay ako nang ka tapno saan ko maawatan ti kayat mo asawan. Amok iba inak. Uno saan? Ada kayat mo nga ilamang. Yay. Wow. Naglapsat ka la katitiday na suot mo a blouse kan skirt Brittany. Oh, really, Vice? Yes, of course. You're so beautiful and you're the apple of my eyes. Apo, na yun, Vice. Mamatiak to lang ata. Masabol na mamati ka. Katimbisa si Kati mangi-blow out kanyak. Siya kon, sagot ko ti dinner ta, libre. Really, Vice? Oh, yes. Oh, ay na, magkang kayo lang ata iti dayta. Anyan, not so bad. Basta, ada bonus ko, Ay, sure. Manuti kahit mo abonus, ha? Paiso? Sanol. Anyan, tadadagos asawa ti agak mo. Unmat. Basta promise, Oh, yes. Ibagam taitid ko at dagos. Tinurugan na ko ni Guste. Saanan anangan tada ka no dinner meeting na kadagiti staff na itay. Sa bagay, saan ka mabisin? Maturog akmatan. Blooming ka akanayan Brittany. Oh, san mat, auntie? Haman, isut madlaw ko kang ka. Una yan abang lumka na kan. Anyan, ultimo dayta madlaw yo? Unmat. Sa bagay matkati kanayon pa'y ti dinner yo. Ibagbagak nga ro da kababain. Ang agpilit damat. Tapno sa anak ka nun nga agluto no sumangpetak. Kat aginanak adagusan. Aya. Sige, ante. Dumanon kayo dito opisina ni Vice Mayor. Sa balin samot ganda ito. Ang mga noadan milagro ang mapaspasamak iti opisina ni Vice Mayor. Ay, naspakan no kasta. Suping, naimbag man ta nakapasyar kayo dito yung munisipyo. Apa anak ni Health Center, interos kumutun aditoy. Ay, kasta manang. Ay, rumbong kumakit di. Ang inal daw kayo nga umay dito, ya. Anya? Tap na change environment. Kasta. O sige manang, dumanon kayo dito opisina ni Vice.
Saan damot siguro abisi unay ti sekretaryana. Ha? O sige manang, dumanon kayo. Romantiko ka ang talaga, Gusti. Basta sika. Aki din. Aniyan na eksena. Kaada si Sofeng. Ma'am Sophie. Dayta ati sekretarya. Saan lang sekretarya no dikat sekretarya. Saklotarya pa eh. Okay, saan kayo nasingaan? Kat pakibiyangan pa eh. Arami demonte kakat mo gusteng. Tamani po tita. Awan asawa masang putam. Ha! Naman na mapasamang tikas niya. Yung aramidal ni tatang, sipod nagbalin na si Mayor Rosa. Ay, sipod si Mangpat dito ni Nanang. Saanan arimor dita may sa guest room? Naimbag kumaano sa anak kot in the act. Magasa mo tayo ta saklotarya. Kasano ngamin, kat seksitarya day di abreta ni. Nulabsam ti agsao, nakaparangan ti kararwana. Ay sus, Mariusep aya. Dahito yan, di kakarwa nariri na. Ay mapantay di balay, kasaritak ni tatang. Sige, masapol na maurnos da rito. Madadal tinagan ni tatang, agraman pamilya tayo. Saan na maurnos, kat mairakurak na ito. Sige, awagak nga umuna. Ni Sofeng ditoy. Katawan dagiti daddo maabado na. Ken adayng bati na surat itirabaw ti kama. Saan ko kanon nasapulin pa eh. Kati nakakwadro a wedding picture mi anak kasabit iti diding. Naipakleb. Akayat na asawan. Pinutid niyan, ti may papankada kami. Bay aklat tali na. Rumarakit eh. Masapul ameliwag ko na ito eh. Mapanak man, yan ni Bayaw Gudong. Tagtagay kami. Saan ko makontakti ng barda itay, Dom? Sa dino nga ta tinapananda? Amang ano na pa ni tayan sekretarya este. Brita na yung nakuma. Nga taa. Ay, hanyamotan ni tatang. Apa na aramid na di kastoy. Sila awak na raw. Dumeng. Kita am tinaybaliktad a kwadro iti diteng. Day talaki iti picture daan nagkasarken ni Nanang. Naipaklab mo tayo. Wan, kat amok ti kay tasawon daytan. No naibaliktad, kayat nasawan nga dariri da. Anyang arod tarami din ta. Ngam no maipadata, kayat nasawan, nagkapyadan. Anya? Amokon ti aramidak dong. Ang masapula makasaritak ni tata nga umuna. Ay, mabitlaang taawagak manan. Adda ka di parikot, Bayaw busy. Awan Bayaw. Kahit ko lang titumagay tapno mayat titurog. Ay, mayata. Pagpaimas lang ititurog. Narigat mo't no pasiglatan na trabaho ti sang-sangwain. Kumusta mo tibiyag tibi si Mayor, Bayaw? Ay mayat Bayaw. Asidag king katigrasya, agraman chicks. Anyan niya? Ako, rabak ko kadilaang. Nini. Adawag ti anak ko Bayaw. Ni Rosa akanakan. Sung batak lang, be.
agpaiso ti kunam, Rosa? Wen tatang, kayatan ni nanang ti makikapya kada kayo. Nga masapul nga ikariyo, apot din yung ti relasyon nyo, iti saklutarya, sekretaryo. Wen, kan may sa nagikatan. Isot inyawag na kanya. San na kano akayat nga isot pun ti pagsinaan mi kananang mo. Kinasarita ni Antina Alma nga staff iti may sa department iti munisipyo. Nasaya at ang arod. Sige, agawid tayo nga rodon, tatang. Ipagpagapuyo la ko man kanyak nanang. Saan kayo kung mga agsinsina kini tatang Mapantay na di balayo. Sige, no saan laga po ka? Saan ako nga agawid pa Talagang agsina kami ni ti amam. Amok nga agkid daw iti pamakawan kada kayo. Kan nagkari asaan na nga ulitan tinaramid da. Kan nagsinada ka nun iti day di asaklutaryana. Sekretary na. Nasaya at lang no kasta. Sige, intang arudan. Promise bakit? Saanin ang maulit? Kitagyaman na kata, pinakawanak matlaang. No saan laga po, ti panagpagpakaasin ni Rosa talaga asaan kan asubyan. Agyaman nagtanakin na awatan kayo matlaang ang tatang. Nanang. Ngam no ulitin na pa'y, hay, di tana. Ikarik nga rod. Saanin ang maulit pa'y, kitagyaman na baliktad mo matlaang tiladawan da. Anya! Tandaan na pakawan na kaun. Kitagyaman na klaunay. Nagkunakan ka. Wag, sakti nang ipaklub, edi pumanawak, tamasururak. Ngam saan ko ngayon baliktad? Saan ko ngayon subliti kasi sisigawd? Apay, saan ay asikat nang ibaliktad? Ay, nisan? Apay ko mga... Kastagay. Tatang, nanang, saan kayo kuman nga agapa? Siyak tinang ibaliktad, wano nang ipadata. Aniya. May baliktad mo na may paklabaladawan. Tanda ti gubat. Maria kusina ko na ni tatang gusting. Anyaya ti... Naituglip ko manay. Naimagtawan kay ni Rosa. Nakariing kagaya man, Tom. Mahantan. Aden sangput ko amasida. Ay, imbag man, ta nagkapyamot lang ang dabi si Mayor kananang. Anyat ko nam? Ay. Sos, nagtagtagainap ka man ako, Dumeng.